咁今日咧就係要分享咧一個繼上次嘅一個 training record 之後咧，咁啊因為旅行嘅關係啦，咁啊我哋喺酒店啊做一個 workout，咁可能今日咧即係呢次就係一個短嘅 workout，就咁佢主要個目標咧就會 offset 我哋個 rib cage compression，即係可能我哋做嗰啲 bench press 或者我哋做喺 gym 做 exercise，或者我哋做一啲好 high intensity 嘅 training。我哋想做嗰啲 training 咧，就係令到我哋個 rib cage 後邊就冇咁 compress，即係令到我哋有多啲嘅呼吸嘅能力去翻到 rib cage 度。咁我哋有翻啲多樣性啦，有翻多啲variability，但係就唔係咁多 compression 喺個身體度。咁佢好食嘅。咁對我嚟講咧，喺嗰個我想放鬆嘅情況下咧，咁我就會想揀咗個 intention 就係我要 offset 個 rib cage compression。但係如果你有好多 compression 喺個 rib cage 度，佢會提升你嘅 force production。但係佢如果你嘅身體長期一個狀態嘅話咧，好多時候咧佢都係會可能會產生一啲你唔想要嘅問題嘅。OK，咁呢個就可以 intend 啦。OK，唔係每個人個 training program 都要 offset 個 rib cage compression 嘅，係睇 timing 啦，係睇個人啦。OK，咁就唔係每個人都要 exactly 咁樣做嘅。OK，咁呢個 training program 其實係 tailor 我自己嘅 record 嘅，我需要咁做嘅，而家為自己 design 嘅一個 program。咁我所有嘅exercise 咧，咁就唔係分 push pull legs 咁樣，即係佢又唔係分 muscle body part 咁樣。佢當然係一個第二嘅考慮點啦，但係佢第一考慮點就係我做 exercise 就係我要 move 到 scapula 啦，我要decompress 到 rib cage，咁多數都係一個 flexion 嘅 exercise 入邊咧，有多啲 external rotation bias 嘅 exercise 入邊啦。咁同時我都要考慮咗force reduction 啦。OK，咁即係做翻 workout 嘅。咁有呢嘅嘢考慮入邊咧，咁我就 design 咗可能幾個 exercise，再加上一啲場地嘅限制啦，喺個酒店 gym 入邊啦。OK，咁有做以下幾個 exercise 嘅。咁 exercise 咧就係一個 machine press 啦，咁佢就係我用一個 bench 咧去 elevate 佢腳嘅，咁我就係一個大概110度 hip flexion，咁佢就將我個 pelvis 擺落去 counter nutation，咁我就會有多啲 push expansion 喺個 rib cage 度，即係我口邊 expand 多少少。咁我就呢個係有個最重嗰個 set 嚟嘅，咁我就可能3至4 set，咁我就會輕到床咁樣。咁大概係我就用 effort 去 scale 佢啦，咁可能我就係一開始就50% effort，然後60% effort，70% effort，咁可能大概去到咁樣，咁我做咗4組啦，咁就係將 elevate 嘅啦，咁多啲 hip flexion 喺個身體度啦，然之後令到 rib cage 我個 rib cage 有多啲我 scapula 可以 move around rib cage，然之後有 push expansion 喺個 rib cage 度，然之後令到我可以真係可以rib cage expand scapula 喺個 rib cage 入邊去 glide 去 scale 咁去做嗰樣嘢，咁就唔係話夾住成日都夾住個背，然之後令到個 center mass 去得好前，咁呢個就係第一個 exercise。咁第二個
佢快咗，你快咗唔知嘅。係咪啊？我一定。睇住你㗎。